Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe phaidi friends song, norok bai kaisa chikonsa video twi phaimani, omo hwnkha hwnkhe Tripura Sarkar Rajya Joint Niyok Board, oboni bisingtwi tabuk je Group D twlangjaknai ha, obono twi salaiano. Phaidi friends song, norok puila simi paithak jora naitongdi, tai oboni qualification ai hai khe ba jogota hwnkha hwnkhe 8 pass tai 5 pass. Oboni simi chengo, hwnkha hwnkhe friends song, oro jara apply khainani muchungwi tongnai, tongwi tongnairok oro kaham khe khaimano, tai oboni je sunno pod hwnkha hwnkhe naidi oro 2500, tai oboni last date je online tei application oro khainai, omo hwnkha hwnkhe naidi oro 18 tarik 12 mas 2020 ha. Hwnkha hwnkhe phaidi friends song, norok video start khaina swkang norokno kaisa koimung, jodi chini PM Tripura channel no kwtal naitongmani tongo hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel no like, share khai tei subscribe khainai bell icon no click khaina ta pokdi. Hinkhe phaidi friends song, norok je kwtal notification ongkhor phaimani oboni je Group D ni bisingtwi ang abono oro twlangwi phunuknai, norok puila simi paithak jora naitongdi ha. Hwnkha hwnkhe friends song, phaidi norok puila simi paithak jora naitongdi, ang oro twlangwi phunuknai. Friends song, obo je ang Group D ni je notification ni kok samani hwnkha hwnkhe naidi oro Government of Tripura Joint Recruitment Board Tripura Directorate of Employment Service, aboni bisingtwi tabuk twlangjaknai je and Manpower Planning ha, hwnkha hwnkhe oborok norok oro nai naidi friends song, obo ongkhormani hwnkha hwnkhe 3 tarik December 2020. Tai friends song, oro jara apply khainani ichuk tongwi tongnairok norok o website ni bisingtwi norok apply khai mannai, tai omo online twi no wngnai. Hwnkhe friends song, norok puila simi paithak jora naitongdi, tei vacancy details ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro name of the post hwnkha hwnkhe naidi oro multitasking staff Group D ni bisingtwi twlangjaknai, category non technical. Hwnkha hwnkhe friends song, number of the vacancy hwnkha hwnkhe naidi oro ang obo puila bo sajak 2500 ha. Pay structure ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro ha, 4840 taka ni simi chengwi 13,000 jora wngnai, tei ulo tei aste aste barinai norokni mase mase no. Hwnkhe friends song, oro grade pay tanjaknai norokni 1400 taka, tei omono norok ulo nai naidi friends song. Tai eligibility ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro obo tong swkangno sajak, class 8 ha, pass nangnai oro jara apply khainani muchungwi tongwi tongnairok. Tai class 8 ni simi chengwi class 5 jora omo apply khai manai, tai alkobo khai mano, tai ST SC rokni bagwi kisa kaham tongo oro. Hwnkhe friends song, tai kaisa sana thangkha hwnkhe naidi oro age limit ni kokno sana thangkha hwnkhe naidi oro age limit 18 ni simi chengwi 41 years jara tongwi tongnairok borok oro apply khai mannai. Tei friends song, ST SC rok hwnkha hwnkhe naidi oro ST SC PWD government naidi oro 5 years ni bagwi borok teibo yakajak kha. Hwnkhe friends song, tei kaisa oro norok tei bad baki jebo buji abono norok nai naidi, ang boni description o ri rwano o link no. Hwnkhe friends song, naidi oro fee ha. Fee ni kokno sana thangkha hwnkhe UR rok naidi oro, UR category obo 200 nangnai, tei ST SC rok hwnkha hwnkhe naidi oro 150 rupees nangnai. Hwnkha hwnkhe friends song, naidi oro je syllabus, subject hwnkha hwnkhe naidi oro English and General Studies class B, sorry, class 5 tei standard no hwnkha hwnkhe naidi oro tamo tamo khaijaknai, OMR MCQ omo phainai hwnkha hwnkhe general knowledge. Hwnkhe friends song, oro naidi English and general ni, general knowledge ni bisingtwi phainai naidi oro Bengali, Kokborok ha. Hwnkha hwnkhe friends song, naidi oro tai kwrwi, hwnkha hwnkhe naidi oro class 5 rok hwnkha hwnkhe naidi oro knowledge of English nangnai. Hwnkha hwnkhe friends song, omo puilani hwnkha hwnkhe naidi oro 30 full marks hwnkha hwnkhe omo 30 marks ni phainai, tei English knowledge ni phainai omo 20 marks ni. Hwnkha hwnkhe friends song, tei kaisa hwnkha hwnkhe general knowledge and current affair ni phainai 20 marks ni. Tam tam phainai obono norok oro nai naidi friends song, omo bo haino hai. Friends song, o tei kaisa hwnkha hwnkhe joto exam rwphaimani yagulo norokno je mane personal norokni je interview cholinai omo hwnkha hwnkhe 15 ni phainai. Tai friends song, naidi oro je writing ni phainai norokni oro je 85 marks ni tei 15 marks ni hwnkha hwnkhe moukhik proshno phainai, obo total 100 ni phainai friends song. Hwnkhe friends song, norokni je oro tei kaisa official website hwnkha hwnkhe omo bo ang obono description o ri rwano friends song, norok ulo nai naidi obono. Tei tamo tamo nang friends, chwng oro tei kaisa hwnkha khe norokni last date, important date hwnkha khe naidi oro submission of online application hwnkha khe 28 date, 12 month 2022, 11th date, 2 month 2021 hwnkha khe friends, chwng oboni last date hwnkha khe naidi oro 11 tarik 2 mas 2021, oboni bisingo khaijaknai hwnkha khe friends, chwng tei kaisa jodi no norokni omo admit card rok tei date of test rok omo to rwjaya kho, norok obo nugwi tongo oro. Oboni extra video ongkhornai friends, chwng norok chini channel no follow khai tongdi. Hwnkhe friends, chwng oboni je page bangmani no oro only duita page tongo. Hwnkhe friends, chwng naidi oro duita page, hwnkhe friends, chwng video motamuti paithaknai oro duita notification tongo. Kaisa wngkha khe norokni je potrikani bisingtwi rwmani, omo hwnkha khe online twi rwmani, chwng obono download khai phunugo. Hwnkha khe friends, chwng omo ang rwi rwano je online twi je borok notification rwmani, obono bo ang ani description o link rwi rwano. Hwnkha khe friends, chwng tei kaisa je potrika rwmani, oboni je link no bo ang ani description o rwi rwano, tei official website ni omo tongmani ang obono bo rwi rwano ani description o, norok oroni download khai phano nai mano. Hwnkhe friends, chwng video aswk kheno paisinai, hwnkha khe haino hai norokno koinai chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Jodi norok chini PM Tripura channel ni video rokno chajagwi tongkha hwnkhe, chini PM Tripura channel no like tei share khaidi, tei subscribe khainai bell icon no click khainai ta pokdi, tei kwtal kwtal chini borok rokno, borokno jodi saimaya kho hwnkha khe norok share khaidi, hwnkha khe aswk kheno paikha tei jotono hambai yapharo.